Hey guys, ngo supak sé Dikaria ané bilam so dung, ngo Mikir dolung, mukutuma o. Odokké supak ngolu, nolu appíngé kindak silo Urkalong ngo Mising pokpo émdon aropé ngolu baru Urkal Mising pé ngolu kinma. Tothapi ngolu Urkalong émna ngolu aginpé ngolu popé kabo ngolu mani bomna gídung. Édé manning kamdémpé, ngolu moring kamdémpé silopak ngolu ané rui so ísingém jergela ngolu so sim ngolu meji légangé, yampo meji rompo ngolu sémpé gíkumsula dung. Odokké, édé meji dém ngoluk siloké organizer séko bí ibo gíbo duji, édé committee o kídí sé ngoluké main pé ngoluké, Mister Komil Dole, odokké Mister Jacob Kuli, bulu ngoluké Rutum committee lokké toropor pora ngolu ménggosula bulum organizer committee pé malgel leta, édé committee dok légangé. Supak ngolu kosuk légangé, donam tínam oko légangé, donam tínam dok hisab kitab oko molduné, oko kom lapaiji, oko kom domílo, oko kom tímílo ngolu kosu bindas pé purti laiji, nolu kindak, odokké sé video som kanggel nolu ajo ko inda, mémapé kaje ngolu oinu agerém gerga, odokké oinu agerém gernam léga ngolu sémpé medium padung émna, odokké medium pamílo je tani dop soru rémnam dém sin nolu ajo ko in mayoka. Odokké video sém skip mapé nolu sin katíl dutoka, ngolu oko kom iyejin nolum léngkannam danye, supak ngoluk Rutum committee lédílo ajo ko lupo supo lai kai, silo. Supak simké jugar dé oko kom itun baru. Simké imasok légang na ngolu Mikir an, Dikari ané bilam takam opé. Sim ngolu. Simké ngoluk darnam donam tínam dé darnam légang ngoluké boiler ega dinelang odokké, kokuru dok légang dom adin domané kuru ongom itung. Odokké appíngé sémpé dargela pupo jarpo molai lekem ngolukké agolokké il gíldung arang iyepé émna ngolu lupang ko bona. Odokké lekelokké tu ngolu dopsol gídung baru. Dopsol gídung, dopsonam dé tu appíngé ludak dé. Appíngé ludak dopso yok émna, appíngé sandang ko ba okai ko bidak. Kintu sim sirok jug so dopsonam jugé in kamang émdak gom. Kapien. Kokang gíro dopso mamílo Magh Bihu yumam, okai, pupo jarpo mang émda ludak. Émpil mane ngoluk okai Dikari ané bilam dobluk gela in ajak dorak bona ré bona. Dei. Édémpéna. So, ragam nolu tattoi bo silo simké ngoluk meji yumé so oko kom doyeji tíyeji oko kom ngolu ager tarungém latakji. Édé ager tarung dém nolu kintoi bo. Odokké nolu sinda Magor upoloike nolu sinda aíké aíké jegal durak gom sinda aíké aíké ager tarungém manggabla gerpé lagida. Odokké Magh polo sok. Ngoluk Magh polo sok, Bising polo sok, asin asin séglík gela, silo ngok sé video sém méporubo. Mising ragam, hiroi.